Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknyo. Layang malayang sambah tibo, timpo timbo sambah datang titah kamu tantanyo. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko. Apalah sebab deba itu? Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang menjolong sudah. Kelengkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juo. Laki petuah mamak juo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke palang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawi sailan berkumpul karang katapi. Kok karang mampu tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi.